That is father. Mohala ona o no sa utlwa hantle o re polelwana e ho etsala ba ke bulela ka ketso ya ho ikulla kapa ho ikulla ke tla wetsa mosalanda ke tsame haeba ho se mosala wa kanyana e tsaya ho fa tswana mokadimi wa sa tsara go yare ba bona fa tsa mo ka yare wa yo wa ka tsa ma ka na ho tswa ke se ka o se tsanyana ha ba tsa o ditang tsa wana shi we ya ka go wale o tla wona o tsena ga e ba ke ke tsena ye ke tswanyana ke a ke ta ko ena e tsa ga ka la e bon tsa miki ona o ke tswa mona ke bona ye ke even tsa ye ye tamba ka we tsa ai le ya I ka buka ke ka ko na ya ito ta bon ka e ga ka la ba tu amana e ko ta ko ena e bon ta o ka kuna ho ka bona go sa fara tsino ha di sa ka go ya I thabura ni para no wana na kila wa ya na ba ga bona mara sha ni bara we o da fara yo na da ni sa wa ka fara da mu ba ko de wa de na ni so mo bara wa ko su ko de to bara o ku ka na wa ji ba to ho ha ka la ho no ho ko ta da ba no ku la ho ke zero ga ka ko tin ko na ke ya ho ithabura anda go bona mo se se ye le potso le dizonyana tsa tsona an ko ke anda te di tla khotsa o tsara za ka di go mo fela se ka ga di bori di bone ka ta ko la o itse o di tsalla pone di tseba o khotsa wa fula me ja ko da ko ya jo ga go bua ta ma e ya le teng a le go bete la se mo ke ta ne le ra go beta le mo ga di khometse o tate mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika ke le raha tshehlo la pele le hoja mohala wa hae o no se monate tjena ka jeno empa ke dumela hore a mang a mo utlwile ma Afrika khotso tate Nkoka DJ Black ke o taba tate taba dia kae ka mo taba di ngate ke pota ta de fage di di mo salona o beang bona wanta ni wa ka ka je ahora ai di habukanya jalo di dula ai bula ye ka tena ya kwana e tola fela ai tala di na he mane ka mara pe ka wa bona di ma tha e to mama e yo kola ma ho se se di le di sa di nyana e ka ka opera ka mara bu habukanya bo anda ya le motho ona lo ho ithaboganya ka nako e mo jolo ka ha e ba ka mpa a hanwa ka sisi ka pa hula mma le yena o tla fumana a hula mma a hana ho tsamaya a nka ikutlwolla ho bana ba mo tshwereng a ikutlwolla ka mo taba di leng ka teng jwale re tla re le mo a ithaboganya ka nako e nngwe o fumana taba tse bohloko wa lla o itanya batho jwale ba mo tshwaro wala tsena ka ditse wa ithaboganya le kaofela le ha bila ya fela fela dilo gore o dula ka go tsepa le go ithaboganya anda ke ka tsela ya sebetsang ka yona le ke ha re ntsha tshebetso a tlo gore na ha ithaboganya ke ha sa batho o sebetsa ka ba a ya buka fela diketso tsena tsa go tshwara a itlosolle a tia dumela ka hele se tulong ebe wa lla o etsa dintho tsena kaofela gona kwa subedisa kapa o tla hana e se manganga ba mo pulanye fela yena nka itlosolla ebe re ke o nka ithaboganya ka mono o ne a ithaboganya ha o ka taba tsena le tsena le tsena mo e le hore le ya sebediswang ha sa batle wa ithaburanya
a ka sila ana ba mo bubisa fela ba bang ba mo jare ka mo ditana ke ile motho a se butsang ba mo kopanela wa amela ada a sa ba go ha ya ba ka tsamela hantle le ha ba wa tsoke ra ke ha sa ba go ka nka sa ba go ya na go ka mo thuma a sa ba go tsawa a sa ba ke mo go tshidisa le dintho tse di kaofela go wa ithabura ntate ya hola a sa ba ke tsa a sa di ba ka tsamaya ka go efa le ka manganga le ka ntho tsena kaofela ntse le ona moelelo o mo ke nagana gore ke o tla kenya ithaburanya nna moo ntate e re ke botlhele ke ka ya lololo dikgomo tseo ntate ha jake mokwedi mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika ke le raha tshehlo la bobedi ke DJ Black ka mo ditaba tsa rona di tsamayang ka teng wena mo mamedi re kutlwe le raha tshehlo la boraro ke tle ka mona khotso akore re tla ka mona pele ntate Phakwe akore re tla ka mona pele ntate Phakwe re tata ke tla ka ho wena ka mona ke tle ka mona pele moholo wa ka re ke re utlwa hore na ebe le ga tshehlo la boraro kapa la bone lona ho ithaburanya hona le hlalosa jwang ke re utlwa hore na mara tshehlo a hlalosa ho ithaburanya jwang utlile hore la pele le la bobedi ba ntse ba tsamaya moleng o le mong mme ke a elellwa le lona ka moo ka ho marangrang a rona hore le se le ntse le lona le agela ya lona he hore na le utlwa jwang polelwana ena ho ithaburanya wena mo mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika ke wa bona wena taelo le taba ka re sa le pejana ho rona re ke tla khutlela ho tabeng ya hao ha re se re utlwile tlhaloso hantle hore na ebe e hlalosa jwang mamedi ke ne ke lebeletse hore tla banta tem shesho sa hlaile mona re kutlena ke ena ka mona empa he ha ke tla khutlela ka nqane re potele ka nkena kutlena ke ntate khotsa mona khotso da re Phakwe ke rata tseo leno la ha andate re re kene isile o ithabuganya hono kulwana go tseta a ke re ngwana hore sala mono ke sa mosebetsi jalo ka andate makgabana boletse le o motsubuletso isile kulwana jalo ngwaneno a batla o tsamaya ba mo hula ba mo fitisetsa la ba kolla ithabuganya ho kana go engwe e ka ka tsheko ka mano bona sa ntile pongpong o mo le motsekisa na a ga e ke a e batla kulwana o tseka seno seo se tseka jalo o ithaburanya o ituta o ne ba fana le kwana ba ba le ba o lelekisa da re Phakwe e re go utlwisise mona o re ke go lwana e le wena ya tsekang yes o tseka seno seo se batlang go tsetsane ke tata le tolo kamane o re tla kena ha re tla bana ithabuganye mo re ke a utlwa re tlwelle mono ene ke batla go ke utlwena o re ka tselena o e beileng ke a utlwa re hatele pele hem andate ile lwane a ithabuganye no o tetelo o ka tsola
kapa wa hlolwa. o ntate Qetellong o ka hlola kapa wa hlola ka ho ithabulanya hono wa hao ba o le ba kwana le kwana o hana hape ko hana ho nka ditaelo tseo o di etse ke ke tseo hana taelo o hane hore nna ke lo etsa nthweno ke tinye dintho o etseng o le ba kwana le kwana e ke wa kana ya le bada de phakwe Haidi mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika metsotso ya rona e 15 ka mora hora ya bosupa o ntso mametse sa hao sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Afrika FM re tsohla polelwana ho ithaburanya me maratshehlo a se a ile aka a irala he khomwena wena mo mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika re tla utlwa hore na ebe a mangata reng ditabeng tsena khotso Mokoena ndade mo ile tsithaki ndade ndade sina mali yana da hasu ja gante timo yanda ba se ba o tlile ka nnete magatshehlo a pele ehlile le motho o re anta le mong a ka ithabukanya anta le mong a ithabukanyishwa ke kgalefo a tsamaya mana a bona a tsamaya a tsokotsa ya mona a supa kwana le kwana a kwatile a itamolla anta le mong fela a ka ithabukanya anta le mong fela ke kgalefo ke ka ba kgalefo ya o hana ho etsa ntho a loketseng ho etsa jale a jwetsa hore empa ntho e lokelang ho etsa ke ena jale ebe wa hana o tsokotsa hlooho wa itamolla mono ho tso sena motho a mo tshwereng e nngwe o ka ba ha motho a ithutulla a hulwa ka nkane jale le yena a ithutulla jale ha ntse a ithutulla jale a ithabukanya jale a tsamaya a itia fatshe a na hula nngwe jalo ka motho a hlobediswang a tla ithutulla a iputela morao a itamolle jale ko tatela a hulanywa fela a ntse a ithabukanya jalo a ithutulla jale le ka bodintša he tse ganang ho ya naheng ke tla nne ithabukanywa le ithutulle ebe moshanyana o ntse a e hula fela jale le motho le yena he jalo ka se ke tšhono a ka ithabukanya a sa batle ho etsa dintho tsa lokelang ho di etsa Mokoena tate yanda ha ona potso go tela tate Eri wa phutsalatso ya Afrika ke a bona modupi ma ile le ena ka ho marangrang a rona ka mona le ena o aka maratshehlo a rona a ka jeno ehlile wa bolela hore ntja e ka itutulla jwalo ya re jwale ha e se sa mokana e tla loma empire ha e fasollwa mono ya be e kgawana le ditaba tse ngata khotso la de sa metaru ndate ke tate mango kae la de sa faleng ka pathana ngwa ndate lenga ka nnete ba o tsile ma tshego empa jwale ke ne ke go tlolle mona hore motho a ithabuganyang hangata a se motho a sa batleng fela le motho a ntseng a thabela ntho o na le puo hore o no ithabuganya fela o no ntse o e batla jwale ile hore wena o re ho ithaburanya hona ho ka boela hape wa ba ka mekgahlelo e mmedi o jwalo ndamangaka ha se taba fela ya o se batle o ka ithabuganya fela o ntse o batla o etela ka ha o batle wa batla fela o etsa sa mokana o sa batle go jwalo mangaka ntate jwalo ka motho o tlwaelehile hore ha na bua le morwetsana o tla ka mosotheletse o morwetsana le ha ntse a rata taba eno a e tsela ha a batle a ithabuganya ntate empa qetellong ba qetelletse ba dumellane tate mare khotso
magana ta ku ta ma te mahobo ndi Date takutso. le ka tamale thabuganya ka ba usulla O so le mole di polelwaneng le mantsweng o utlwa ka hlaloso tse tsa maratshehlo le ba ba ntseng ba kena di hlile di otlile botsekeng. ye buteke mokwena sempa ke ta ke thuta ma khola ke ne pa ke ka thuta ma khola O ntate. yo bani na jere ke ta ba ya ho kisan ke mo ta ba ken kan ke ona ka fela ka ba ta ka solla ya ne ke mo ra ke kanya go to solla ta to solla O wi to solla. ya le ka malela ni ya bura O ntate. re me le kwera ndari Mamedi wa putsalatso ya Afrika ha ile mona le maratshehlo a sa hlae ke hore e ka nna ya ba le lona mona mo le ntseng le hlalosa ba utlwa hore le ntse le tshwere thifa wena mo mamedi wa putsalatso ya Afrika mme hona hore he re tlemane mo di re fumane dipolelwana kapa mantswe a ka tsamaelanang le ho itharasolla wena o ithaburanya ho ithaburanya wena momamedi wa putsalatso ya Afrika re utlwa hore na ebe mantswe le dipolelwana tseo e ka ba dife jale tle re tseo isa ka mane ka sekwireng Hotso ngwele ndade ke ra ngwana wa rona Constantine Smafei rangwana re ke tate ke tla ntsenyana nyana fela kuma ga se so mane yanda ka hore le ngwana ya tefang kapa motho ya tefang o na le yona ntho ena ya o ithabuganya ke taba o tefa wa utlwa ntate yanda ke re kana go motho ngwana o do apeswa mo ke tla ithabuganya mona ithabuganya ka taba o tefa ile taba o tefa fela ye mong ha o ile o tla ithabuganya mono a etse ntho ho fela wena tsamaka go tsamaka go ntse le kankane ka ma ilo ntse go go tsamona ithabuganya mono e mongwe ba ikgatanya fatshe ke le ke ngwana wa tsona se ka se re bua mona wa dula mabotana ite ke taba o tefa fela ni ke mo tshepe ntho ka tsa le le fela mmaya le siyo ka shapa ka thao una itete le ndeng o tefa lona go etsa motho ya ithabuganyang ya ikgatlabanyang le le la mantsi mo ke go ikgatlabanya o ba no emela mmaya tsamaye ndare o ba no emela mmaya tsamaye a ke re mmaya ne ana mo tefi le ona dilo nthiba ha ke mo shapa le ile ke ba shapella ka ofela tate ndate Hotso ndade wa lambe ke a phela ndade ira tema o kae ye go le ndi do le majama ndade lefu ya ke na ka se mane malona ha mo na titse na ku utlwa ntle ile le go bane ha ona ke ga maka zo mo la ndade yanda ya se ndade mo ithabuga yona ndade ona o tlhaga ne khwa ile ngata se ndade ne ke re ona le na go yo batho ba bang e reng ha ba tlalelwa ka bohloko bitso lena la ka lefu e ba ithabuganya hona ho bana ba bomme go le ha o bua ditaba tse ka bang ntse di bua ba bo mathiso le fumono o tla fumana motho a ka golwa diphateng mono ma le diphate teng a ithabuganya la mono ke mo fa o mongwe o ithabuganya nda di tjabeng tsa ithabuganya ke a le wanda ke tla tsamaya ka tswana e ndate Hotso ndade ira tema o kae ndate ga mon o itamolla o ntate o ka itamolla o ke ka wa o ka itamolla ke o tsaba ya tsira yi ya matago a papa le na yi ndate ke
o bona le wena dikeledi ba Mofokeng Nyai ka mo ka ho marangrang a rona Putsalatso le ba bang ba bangata ba re ntseng re tsamaisana tsela ena le bona mme bana mamedi wa Putsalatso ya Afrika ne se re le mane mo re reng jwale re ke re utlwa hore na mantswe le dipolelwana tse tsamaelanang le ho ithaburanya ebe e ka ba dife mme le ntse le hlaha ka tsona ke yona taba eo re leng ho yona hona jwale re ke rutlwe hore na ebe e tle re ha ya ka mane ka sekwereng ebe le hore mantswe le dipolelwana tsena re se re ile ra di utlwa kaofela ra di beha mona wena mo mamedi wa Putsalatso ya Afrika khotso dumela ndare ke wo ka re tsaka buelo bua le la ko la tsele monana ndade bongane ka ke fara le bolo ithaburanya hantle o re motho ha o montsha ntho ya bohloko a ntsa e bona lena ka batho wa tigwa ke motho e mong a re tle mona ntate bongane se re utlwisisitse mme se re ile ra dumellana ka ditlhaloso tseo re ileng ra di utlwa pele ha re tle ho mantswe di dipolelwana tse tsamaelana le ho ithaburanya o mantswe mantswe nkare ka nako nngwe le ntse la o ithaburanya kore tlhaloso e bang ke tla e tlhalosa ke tsela ba go ke wa e utlwisise fela le ka rata go e utlwisise o tla go ntholetsa ntho ke tse ka ke bone ntse ke bona ke batho wa hlokomediswa ke motho e mong ga yona ntho ntho hlokomedise yona o ntate dangi ntate ke le buile ngaka o ka qacha dangi khotso ndade ma o kae ndade ma happy ke o mametse ntate ke a lebandana mamedi wa Putsalatso ya Afrika re ke potele le mona fela ke a gutla re se re tlo kena ka gare ho sekwere wena mo mamedi wa Putsalatso ya Afrika re ke bone mona fela hore na taba tsa ka di tla tsamaya jwang ke lebeletse mokgosi mona wena mo mamedi wa Afrika nna le wena se re tla kopana ka nqane ho hora ya bosupa le halofo mo re seng re kena ka haro sekwere hona jwale re ke lebelle mokgosi fela mona hona le mokgosi mona re ke tswele ka nqena e tle re ha ke khutla ke bone hore na ebe re tla tswa ka lefele galo Setsa Serametau nomorong ya 4 ha ho letho tharo robedi ene robedi re kgutlisa khotso ya malapa re thusana ka moriana o tisang mesisa ya botona bonne le lona ha re a le lebala re kgutlisa boitshepo ba lona re letsetse o kgathatswa ke serame sa masapo diphio sesom o na le bolebadi la batswadi rekelang bana ba lona di-memory booster tloho le wena re o thuse re se re thusitse ba ke utlwa o thuna le mokgosi Moafrika ke Putsalatso e thusang setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana ka natjhore ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo mamedi wa Putsalatso ya Afrika ntumelle re fetise mokgosi ka mona mme o etsahala jwang mo le ngwana teng go tsala hore ke na le lefu mona mo ke tella ngwana nkweng ke noka ha ke ntse ke dutse ke bona ngwetsi ya ka fihla e beya ngwana wa tsona a kulang ha tsamai ha dule ha bui wa soko butla pele ke tswa ho utlwisisa o na le lefu la ngwana ya nkweng ke noka a re ke re qakise hantle ena sentse re lokisetsa go mo boloka oho jwale bothata bo kae hona jwale ngwetsi ya ka fihla e tsenya ngwana ho nna a monnyane
a sa tsebeng ho dula a sa tsebeng ho etsa letho o na le bokoa ba mofuta ofeng ha dule ha bui ke ngwana patameng fela moo o se aka ba dilemo di kae o habela go tseta selemo sa bobedi o selemo sa bobedi ya ntate ke setloholo sa hao ya ntate ntata sona o kae ntata sona o ntse a le teng fela jalo o na ba ile dipatsing hana jwale tse tlo sebetsa ngwetsi e ntse dula le mora wa hao ya ntate jwale o mo petlenya vang le ntse le phela mmo kapa ha a dule lapeng mo ngwetsi o dula ha hae o tloa ka ha hae o fihla a beha ngwana ha tjatjang ka mekotla ya hae a tsamaya o le hore ka mantswe a mang e ngadile ntate o bontsha ka tsela e ne ka wa ngala o itseng ha o mo botsa ha ke a mo botsa letho ntate o fihla a beha ngwana a tswa a potela ka motseng ba rona go poteletse ha ke re ke bona a sa jara dipuku le mme wa hae ba theosa mme wa hae a mo tsetsile mme wa hae ha o hola holo le motse ona o leng ho ona o hole le motse ona o ke leng ho ona motseng wane wa Morena Makgabane ene re lekile go letsetsa Morena Makgabane mora o ile a ka re ba qabane le mosadi wa hae ntate hobane ngwana o nahana hore o inkile thotongwetsi ya hao ke mo bone ha nkile mekotla e paka go wa ngala ntate e tshetseng diphahlo tsa hae a itseutse o nahana ka ngadiswa keng o na le makgetlo ngwanena ntate a ntse a tsamaya fela a sia ngwana a ntse a gutla a ntse a mo sia le banananyana ba mo tlwaetseng ba mona lapeng a tšhaetsa nthonyana tsena tse bohloko ngwanena ga ke tsebe lebaka la hae o kopa o thusa jwang ntate ke ne ke kopa dikeletso tsa go ntse ke thuse ke eletse gore na ile tabeng e tsenanang ka etsa jwang re tla gutlela ho wena mme ka nqane ntate ena e tla sebetswa ke lehakwe la ditaba wena mo mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika haile tjena e se hloka hore lehakwe la ditaba ke le phethole le shebise kwana le kwana jwale e tle re ha e tla wena mona ebe e hlile e butsuwe hantle hloka go ke le phethole hanya mamedi re ke rekise ha re gutla re tseba ho kena ka hare ho sekwere ayo ke mejolo ya nga ka mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela ho nka nako e le nngwe ngwakwa a go mpolella ona ho etsala eng mo please Morena ne rilo a rula tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo Morena o wela ke pelo goba tse ka ntse batse EcoCash ena le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society Financial Services, simplified payments every day everywhere. mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika metsotso ya rona e 20 a metso e supileng re ya horeng ya borobedi a re utlwe ha re se re kene ka ro sekwere khotso ndade o bua le Phaelo mona ke C20 mona ndade Phaelo boitharaso lo bona ke o bona maparamente a RP pelenyana ga go bona ka le paramente la habia mane la itharasolla le a mang ga le ka itharasolla la boetse tuna go lwa le ke la fumana meropozonyana e tlhamatsang e sa la thola ga tuna bontsha ka mogotso na go lwa le bodileng pushweni le buanye le buang jwale re bona ka mang lona ha ba tla go ja ka bona o maparamente ga pushong ha ba tla go ja ka tla bona ka itharasolla a e lo a ta go botsa pusho ya bona ba go botsa pusho ya bona ga mo go ile buang le buang pele ke itharasolla bona bo bongata ka mona jwale ha ba batla tshenda ka ba batla go fumana mesebetsi yeo di ntho di hlakileng ka mono ba meropotso yena e hlakileng ba itharasolla maparamente na re pele ke itharasolla bo bongata ka pushong ka mono ena ba go mono le le batho ba tla itse mo tefa ba itharasolla ke a leboa ska katala ba bang
ke tla ba ketela batswana Khotso ngwena ka ngwane wa bona Constantine Semageng ngwena na o ithara solomo le ke wa bona hona mapalamenteng ha o utlwisise batho ba ne ka nnete ba lekana le tona golo ka moo ka matla ka palamenteng jale e le ha go thona go bane ke ba botsa gona go bane ba tsaya palamenteng ge ke eletsa le yena tona golo kaofela e be ba bona ba supa ba ithaboganya bona ge tona ge tsaya ka baka la motho eno ba nyesetsa mo ba iketsa bana ba banyanenyana ba ikgatla bae a ka nnetago yena yane ke le ka dumelana le yona ka tsela e seng kapa e seng mapagamente a gonya ha a tlameya go etsa taba mofuta o batho bana ba bagolo ba kgethuwe mabatoweng a bona kwana ke setšhaba se fapaneng go latela mabatowa le ditikologo tsena tsa gone bona ona tsena nne mokgetho wa ka wa lebakeng o kgethuwe lebakeng mane ga a kgethwa montshonyana ga se wa padi eno ke le dc batho ba dumelana le ba ba marefi ga ba nyefetsa ba bo mogalisuku kwa ba bokuti ba re motho wa mantshonyana a ye mosebetsing yole le bona a ba ye mosebetsing ke ntse di tswa mmanyeo ke nka boithaboganya nna le o ikgatlabanya go le gona ka mo le o nyefetsa go le gona ka mo ka palamenteng ka moleng tate ke a leboga Khotso a iteka a lwana mme ntwa eno ya bona e ka isamane mo o taba go tsona le letere ka gare ka mono ditame di a gaoa ke na go la tlhokomela gore ditame di a gaoa ba modia batho bano ga ba se ba ikentse go kanyana a pediwalo a tlhokomele ke a leboa Khotso ke la moseka Dada mseka go tlolla ka bo ikgatlabanya e ba kwa ke goga a re tloya mono mo sekele ditlhaloso segele ka sekwereng ngwana ba e ka kwela ya bona palamenteng mona bona e le mapalamente a tawa ke goga jale ba ithosolla a ithaboganya a ba etse mosebetsi wa bona ke taba ya goga fela ga o lapile gane o ke wa nna wa itosola o lapile wa kokolela ba bonolo ga o goga o etsa tsene ke mapalamente a disa mme go tloa gae e ntse ba itosola jalo ba ikagela fatshe le mapalamente ko bane ba goga ke a leboga ntate mamedi metsotso ya rona e 20 ya metso e meraro re ya horeng ya borobedi Khotso nna mata so tetse mema Mhato e o tsena se budi se a kompfua ka dinako tsohle la ka ba monyane re tlo mona tja ke tsona a tswa ba sa tsela jang ana ga monga ka se go ya ka sekwele ka nnete nna ke bona o ithotlolla le ikgatlhabana e le mapalamente ana a FP wa nka tsa tsa di tsa tsa ba ne ba ngolla tsena go mangolo ba isanga ba iseng a ntse ke tsa ba ba tsele ke ba ke tswa ngwa ba kwetsa ba ke ba phetsela merero ya bona e ba batla nnyetsa ke bontshibeng ke a lwana ke bona ke bona ba ntse ba ithotlolla fela mahala ntate ke a leboga ke a leboga mme Maafrika Khotso Dade boka ke bona gara solla hona ko bona ke la tele ya ditsa le ana wa ditsa le go ngola khala ka to ga o ja wa ga o di tsa kana le mo anda Dade Khotso Dade ke date mau kae Dade
e tsile na bona ba porofense bona ntate jwale ha a tsamaye ntate ba itse ba tla ntaka ba itse tatso ha a tsamaye ntate ba ithantsela mahala ke a leboha tate kgotso ya taba ntate mao kae bua le ntate molela kwa gane ntate molelekwa nna ke ile tona go ba tebele mapagamente ana sa rateng samsebedi we amanya van le ho ithaburanya ntate molelekwa o ijabolanya ko etsa mang ke go bona o se batho etsa mosebedi jale ka sekweleng sekwela sa o se reng ke ga ba tebele batho ba ba tuelo ba dira ba ba o tate mamedi metsotso e 20 ya metso e mmedi re ya horeng ya borobedi